Kani kadai kayo umdolun. Kadon ha Southwest Castle District. Kajingjingay kumba sausan kilometer na nong stoin. Bat saupo kilometer na mau kerwat. Kani kayo kalong yo tang chisin chitayo. Bat karokom long yo kadai. Daka hat system. Omday daka tayo system. Kibriyo jong kani katany. Kim don yo like tang kani kaway. Hakaba kibriyo kiwandi jing di. Bat kiwan siu jing siu. Shisien shitayo. Kinong wandi. Hakani kayo. Kibuon kiday na kitany nong stony. Tany mau kerwat. Bat kinong wan yo. Hakani kayo kiday na kilay tali. Kihima. Hima langren. Hima nong stony. Bat hima nobosopo. Kani kayo kadan. Hapo ka nobosopo simship. Hapo ka Southwest Castle District. Mentangin yerung hakani kayo umdolun. Kibriw na kishnong baper jong kani katany. Kiwan ban syong di jing di. Bat kumjuru ban thiet jing thiet. Nakabenta ban pendap biya kasitayo. Namar kayo kadai betang shisien shitayo. Kajingdan jong kani kayo. Kalong kajingker kushi kadai yakani katany. Namar kiyo ki jengay bha. Syadu syamau kerwat. Syadu syanong stoin. Kani kadong berkatany kadang long kabarang saadien. Hadu kata-kata. Shisin shitayo kata kadai man kasngiyo. Jupen long ya kajing yele kai football tournament. Hamadan umdolun. Hakabaki team na kishnong baper. Jong kani katany. Kiyo ban pen i ban pen pau. Yala ka jong ka sap yele kai. Hakani kamadan kendo. Bat kamadan kabak ru ram.